Happy birthday, more birthdays to come. Sa mga mag-aragom na masilibar kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Endo Gabos. Sa may mga kapiyastahan, happy piyesta po sa Endo ha. Ingat po kita Gabos. Sa lado teknikal, ang sakoyang partner digdi, paring Charlie Binaobra, ang lalaking napaka talino, napakabait, at sikat na DJ natin. At maraming tagahanga, lalo na ho yung mga senior citizens dyan, mga kadalagahan natin dyan, mga Mr. and Mrs. Dahil po sa kanyang #1 radio program. Ito yung ano to pa, Sunday, di ba? Sharing man po, yan man dyan si Rodel Cesar sa information. Irayo ko daw ni yung nguso ko digdiyo sa mikropono na sige kitang para-para sa Facebook Live. Nya ko mareka ni dai makukubanan ini yung ano ta mikropono gayud para dai kita napuputol-putol sa aire kan Facebook Live. Sa Facebook account kan RPNDCKI live po kita sa Twitter, YouTube, Google. Nadadadalan kan sa tuwing mga kababayan through Facebook Live. Mga viewers ta, good morning. Siyempre, ang pinakang loyalista tang viewer dyan, ang sa kuyang mga hermana. Si hermanang Monica Perique. Oy, salamat hermanang Monica sa pag-share, sa pagsuporta kan sa kuyang programa. Asin pag-ayuda. Sabi ni paring siya, gracias, padi ko. Nako, gracias, kompanyero. Thank you so much. Oy, si mga sister angels ko, salamat sa mga pag-share kan sa kuyang programa. Si hermanang Monica Perique, si hermanang Maroya Cero, yaon man dyan si hermanang Melanie, si hermanang Michelle, and si hermanang Maureen. Puro pag-share sa tuyang programa, kaya nagpaparadakol ang para antabay sa tuyang programa. Sharing man sa mga nakatutok sa radyo, sa mga transistor radio ninda, good morning. Aldaw kita ngonya ning Webe, sana maging marayman ang kamugtakan kan sa tuyang panahon ta nagkaperang aldaw na po bagang pigpaparabor bagunas kita kan makusog na uran. Sa mga kababayan ta, problemadong maray ta, sige na po ang taas kan nasa tuya pong petrolyo makairak man po sa tuya. Grabe pati ang kainiyo. Pag nagtaas na ang presyo kan petrolyo, mataraasan ang sunod dyan, pamasahe, barakalon, asin iba pang mga obligasyon tamural sa iba pang mga konsumo ta. Oy, nag-iinit na po ang saldang, nag-iinit naman po ang politika. Sa Pilipinas, maging sa mga lokal, medyo mainit na. Ang mga imbitasyon sa mga inaapod na political forum, bako manggayo po ining importanteng gayo na perfect attendance ang mga invited, kasi kung igwaman mga nainot na mga commitment, kaulangan mayo man po gayud nagbabawal sali kung dai ka dyan maka-attendir. Iyo po baga. Si Bongbong Marcos nga ni,
tira ng political forum or pura ang dae niya na tindiran, okay lang baga po. May mga social media man kita na pwedeng magamit sa pag-diseminar kansendang mga platform of government o program. Igwa kitang mga TV and radio station, mga announcer na pwedeng mag-interview para haputunan sa ito yung mga kandidato. Kung ano ang sa indang mga platform of government, mga programang pwedeng darahon. Araw mo niyan, ang barita ko, may mga imbitasyon sa naga. Ang mga nag-aaspirar sa kargong congressman, digdi sa probinsya po ng Camarines Sur. Kung dahil man dyan maka-attendiran, iba po, di mamanggayad problema po yan. As in, bako manggayad dyan mortal sin, na intiro ng namong problema ni batang mga kababayan. Lalo na sa mga kalaban sa politika, kung an ibang kandidato, dahil makapag-aparisir. Iba ko man po yan gayong grounds. Na sasabihong kaniba, baad nga talsot o kung dahil man na dulag sa mga kaputan. O dapat yan, ang maaratindir, araputon man. Ano taday ka mo nakapag-liquidate kan sa indong denindo na account, ang sa indong mga unliquidated cash advances. Sa napapadagos po ang pirak, pagkadadakulang kantidad. O, iyo po baga. O, digdi sa mga local government unit sa probinsya ng Camarines Sur. O, may nag-a-appear dyan sa COA. Almost 400 million plus dahil man na liliquidate. Ang City Hall nga ni kan Iriga City, saro man sa dahil nakakapag-liquidate. Pero yung nag-a-aparisir na pirang taon na po nakakaagi. Kung talagang maray na leader ang sarong mayor, dapat klarado ang record sa Commission on Election. Diba, Mayor Madel, dapat i-liquidate na yan. Mga unliquidated cash advance na yan, dapat ma-account na yan. Tangarig maaramang kan taong bayan. Sa napapadagos ang mga darakulang yan na kantidad na pira. Sa kaban kang gobyerno, pirak ni Juan de la Cruz. Ang pigagastos po kang gobyerno, pampasweldo man yan. Mga project sa mga infrastructure project, hali po yan sa buwis kan sa to yung mga namamanwaan. Kaya dapat kung marina leader ang sarong alkalde, na maaspirar pa sa pinaka masalangkaw na posisyon, ay dapat naging sarong modelo na naging maurag asin maray an sa iyang administrasyon sa sarong lokal na gobyerno o mga kandidato, maaspirar congresswoman sa ringkunada. O dapat inayos mo na ang pag-administrar, pagmanihar kan sarong lokal na gobyerno, kan siyudad kan Iriga. O, tama o mali? Ano mga programa mo man na pwedeng darown digdiyo? Sa ringkunada, ang pagpayaba lang. Mas tunay na nagpagpapayaba po ang mixed service yung totoo. Sabi ka ni iba, mixed bilya perte. Ang tunay na mixed servisyo. Okay, good morning pala sa mga frontliners mga medical workers, volunteers, PNP, AP. Padagos pong nagkakaigwa kita ng vaccination rollout program ang mga local government units, arog kang Kapitolyo Provincial. May mga designated vaccination centers in the dyan. Padagos-dagos ang pagbakuna, first dose, second dose, hasta sa booster shots, and sa mga edad 15 hasta 5 anyos na mga kaakian, pwede naman baga pong magpabarakuna. Sabi ni Hermanang Monica, good morning Brother Joe at sa lahat ng staff ng RP Indisique, ay God bless. Oy, God bless you more, Hermanang Monica Perique, sa lagi mong pagsuporta sa aming mga programa. At lalo na sa iyong mga padala. Salamat. Joke lang, joke lang.
dapat iapot ki Mayor Madel dyan sa political forum na atindiran kung ano ta may mga unliquidated cash advance an City Hall o an lokal na gobyerno kan Irigan da pa na account na paano an sa iyang liderato, na paano ang mga financial manager, mga department head kan lokal na gobyerno, taano yung tada ay nagtatabang sa imo, maliquidate na. Tadakulaw na kantidad po ni mga daay pa naliliquidate, mga unliquidated cash advances. Inan mga butser, dapat i-aratats na para mapara na po sa listahan kang COA ang Iriga City Local Government Unit na daay pa po nakaka-liquidate kan sa indang mga cash advances. Tama o mali? Dapat ihapot yan ki Mayor. Pandua. Ihapot ki Mayor Madel Alpilor kung taano tadain niya naging priority na magpatindog nin sarong public colleges. Samantalang may mga pamilya na mga tiyo sa Iriga na an iba, matan lamang ko taan ng pagkakataon ng ibang estudyantita, lalo na nag-eskwela sa mga pampublikong sekundarya o high school, na maka-enroll, makatapos sa publikong universidad or public colleges sa siyudad kan Iriga. Uyapot nindo yan. PR, anong apot kayo pa din? Nag-invite na yan sa mga political forum. Dapat ihapot yan. Kung siya man moderator ka yan. Pandua. Ihapot ki Mayor Madel kung taano tamas priority ang amusement park, ang Coliseum or kung ano pa na proyekto compare sa magayon na programang public hospital para kutaan na itong mga senior citizens, mga naghihilang, mga tiyos na pamilyang may kahilangan. Kung ligwa kitang public hospital sa Iriga, di nag-raya na. Dakulang tabang sa mga pobre. Pandawa, ano ta dakul pang pobre o tiyo sa Iriga City? Sunod, ano ta iguaman sa nakitang 20% development fund. Ano ta dayan na gamit nin tultol para po kuta na simentado na gabos na barangay sa Iriga, pati mga sunasunang ini simentado na kuta na. Iyo po baga. Sa nabuwa nga ni si Mayor Persimbulan, as in former Mayor Dilla Simbulan, dahil sa 20% development man, haros sementado na bagang gabos na tinampo sa nabuwa. Dahil maurag na leader ang mag-agum. Anapot, giraray kung ano. Nagkukontra si Mayor Madel, asin na niba pang mga tiyao dyan sa Kasureko, kan inaapod na paglaog kan Bicol Light and Power Corporation sa Rinconada area na magkaigo kita ng competition or healthy competition. Tangarig pong haros may pagpilian ng mga member consumer kung na rin ang mas marami na serbisyo asin mas hababaan monthly bill o di dapat may chance ang mga konsumidor ng kuryente na makapagpili kung dawa po ang masirbing elektrisidad sa Rinconada area. Uyapot yan kung ano siya, pabor o kontra na magkaigwa po o maglaog ang Bicol Light and Power Corporation sa Rinconada area. Takon mag-atindir man nga ni si Gubmix Villaperte, ipaliwanag ni Gubmix kung naputon siya kung ano ta gusto niyang magkaigwa ng renewable energy sa Rinconada o ang simbag dyan ni Gubmix, unlimited source po kaya pwedeng hali sa solar energy, pwedeng hali sa ugaro wind mill energy or geothermal, pero mas mahal ang hali sa geothermal, di ba? Parang siya mas bara-bara to itong mga hali sa solar energy ng bayan, mas barato ang pigbabayaran kan mga member consumer kan kuryente. No brownout pa dahil saldang po ang nag-supply ng power o kuryente. Hali sa saldang or hali sa windmill. Dahil sabi ni Gubmix, ang programa niyang magayon digdi sa Rinconada, dadarahon pag siya na po ang tabangan nindo na maging congressman sa Rinconada, sa mabot na Mayo 9,
2022, ang magkaigwa kita nin inaapod na renewable energy. Mapon sa buhi o pasiring na sa iriga, nabuwa, balatan, baa o bula, bato. O di mas maray po baga, naigwa kita digding barato as in brownout na konsumo nin kuryente sa Rinconada area. Ta iyan po ang hinahanap dahil lalo na nadakol ngunyan na apektado kan na COVID pandemic, may mga mga empleyadong nawara ng trabaho, mga negosyanteng nagsara dahil naapektaran po kan pandemic. Lalo na ngunyan na nagtitios po kita dahil pag parataas na kan presyo kan petrolyo, haros po kung hilingon nindo ang mga presyo kan petroleum products, diesel, gasoline, kerosene, unleaded, ay haralang kawo na po ang kantidad, lampas ng 90, ang mga presyo, 87, araw kaya. Tako naging grado nga ni sa pag-eskwela o marka kan mga elementary, baka maging second o third honor ang sarong estudyante dahil napakataas na po kan kada litro ng petrolyo sa mga gasoline dealer, di ba? O, lalo na sa bayaran sa kuryente. Na mataas po ang babayaran ta sa mga electric cooperative sa Bicol Region. Nagaangal naman po ang mga member consumers. Apira kan mataas, asin kadakol na mga additional na mga kwintadang dadagdag sa pigbabayaran ta kada bulan, bako panggayong perfect ang serbisyo ng elektrisidad sa Bicol Region. Nangurog na sa partikan Rinconada, may mga paboro brownout pa. Apira kan scheduled power interruption, may mga unscheduled power interruption pa kitang namamati. Tapos mataas pa ang power rate. Pero kung ikaw kitang kakompetensya, may Bicol Light and Power Corporation or mayroon kitang renewable energy sa Rinconada, Diyos ko, maurag na programa yan ni Governor Mix Villaferte. Anapot, si Mayor Madilba may programa lamang para sa renewable energy o nag-aasa na lang kita hali sa serbisyo kan Kasuray Kutres. Dapat iyapot dyan kung magkakaigwa ng political forum ngunyan aldaw. Pantulo, anong tapirmina sana kitang sa baha kung makusog ang uran, darakan makusog na rapado nin bagyo, ang sintro kan iriga, talagang nahihiling tanggaro na danaw ang itsura. Ano yan, tasagkod sa ngunyan sa halawig na panahon kan mga alpilor na nagsirbing alkalde, dai po na resolveran ang mga pagbahang ini. Kaya may mga negosyante na haros nagduduwa-duwang maglaag ng negosyo sa sentro kang iriga, tapig babaha. Siyempre pag binaha, pati mga paninda mo, madadanin nyo saan madadamage. Tama o mali? Panatulo, ano tamaluya ang local revenue collection kan syudad? Kaya ano taan Iriga City permiman girare kita na yaon sa fourth class component city. Naging maray na leader daw si Mayor Madel, dahil lamang kita naging third class component city, o dahil lamang kita niya, kan mga alpilor, na inguhang maibangon na maging second class component city, taano, tasagod sa ngunyan, garon nag-aasa kitang gayo, sa dakulao na maray na internal revenue allotment na itinatao sa toyang budget kan sa toyang gobyerno nasyonal. Ihapot daw tabi nindo yan kay Mayor Madel Alpilor. Kung bagay ni nag-aaspirar sa kargong congressman, kung ano yan taarog na kani, ang lalawgon kan syudad. Naging sa paghiling nindo, kung ikinukumpir nindo ang probinsya, na sinasabing tios na probinsya sa enterong Bicol Region. Ihaputa man kay Mayor Madel kung ano ang paghiling niya sa lalawgon kan syudad na pig-administrar kan na mga alpilor sa lawig na panahon, lalo na siya ang incumbent. Kung napayaman niya lamang, napaasinso lamang ang satong syudad kan iriga. Kung kita po igwang budget man na tinatagama para sa salud,
Ano po, dapat igwa kita nin mga libreng bulong na ipinapanaw sa mga pasindita kung minadulok sa City Health Office. Tama o mali? Kung may budget kitang itinatagama para sa insentibo kan mga pampublikong paratokdo o public school teacher, dapat kayo taon-taon tagamahan taman as incentive sa pagserbikan sa to yung mga public school teachers. Lalo na kitang inaagyanin pandemic. Taon-taon ba ibinibigay? O paano? O dapat ipaliwanag yan ni Mayor Madel sa political forum. Sa ngaring maaraman, ano man lamang ang idinara niyang karahayan na programa sa siyudad kan Iriga na pinapakinabangan asin may benepisyong direktang na itatao sa publiko o sa mga taga-Iriga. Ihapot manindo, kung may negosyo man lamang si Mayor Madel, arog kan mga Villaperte, sinasabi ninda, kan mga parabatok kan mga opposition, na nagpaparayaman nga si Gobmix, maaman nga yung negosyo na, kasiguro ka mo, na si Governor Mix Villaperte, mayong negosyo. Ay ano naman tayo, Diyos ko, ay inda tayo. Sinasabing kadakol daang harong, that is a domicile choice, kan tao. Dawa sa mo gustong magpaharong, kundi sinasabi mansyon da, di kaya man kaya baga po, na magpatindog nin mansyon. O naiinggit ang ibang opposition kung baga may mga mansyon si Gubmigs. Sa domicile of choice niya na mag-star sa Iriga City. Sa si Gubmigs, tunay naman na taga-Iriga, may harong na siya digding pigpagibo, pigi-istarana, digdi na sinda nagkaaki, digdi na ang pamilya niya nagka-star, totoong taga-Iriga na asin taga-Rinconada, si Governor Mix Villaperte. Tama o mali? Taga-Iriga na, taga-Rinconada na. Asin tunay na magpayaba, asin magserbi kaninyo sa di Rinconada. Ang sabi kan mga parabatok, ang sabi na naman kan mga propaganda man kan mga opposition. Ang tunay da ang makakasirbi, asin makakatabang sa endo, si Rolando Andaya daa, saka si Madel, saka si Pintibilla. Tano nakakasiguro ka mo makakatarabang ini talaga sa endo? Ako daw, dahil ko kumbinsido. Akong para sa kuya, tama si Gubmigs. Inot nindong tabangan, si Governor Mix Villaperting, suportaran, botuhan sa maabot na eleksyon. Para ka mo matabangan, bakong arog bang kan iba? Ako ngayon makakatabang sa endo. Ini na ngayon makakatabang sa endo. Tano? Guminana na ka mo. Si Luigi Villaperte po, sa survey, kan Pulse Asia, interong na mayagpag, interong nanginginutan, leading na maray, nanginginutan sa survey. Laban, sa sayang mga kalaban na si Rolando Andaya, asin man si Imelda Papi. Dahil tano, si Gubmigs or si Luigi Villaperte, as provincial administrator, dawa dahi pa po na iilihir na gobernador kang Camarines Sur. Sa paglibot ninda sa 1,026 barangay sa probinsya, kay banan ang nag-aaspirar na vice-gobernador na aki kan magagom na Congresswoman Jo Salportuno and Congressman Salportuno. May daradarang programa, may daradarang ayuda, may daradarang food assistance, may daradarang mga financial assistance na itinatao sa mga tao, may mga project pang itinatao. Igwa pang daradarang dole-out payout, senior citizens payout. May AX pa, assistance to individual in a crisis situation. Dahil pa nga ni Ilihido, anduwa, nakakasirbi na sa publiko. Kisa man kan ngaw-ngaw sa naman ng ngaraw-ngaw, kan iba dyan, na ang tunay ko nung magserbi ka ninyo, asin makakasirbi sa endo, si Rolando Andaya, asin man ining si Pintibilla, asin si Alpilor, nakakasiguro daw ka mo na makakasirbi ka mong gayo. Na dahil panganin nindo napapaganaan sa indong mga sadiri sa ina-applyan nindo sa Camarines Sur na mga posisyon. Magpagana mo na ka mo bago ka mo makatabang. Ay pangyayaring buhay tayo. Dahil pa ka mo nakakasiguro, tabangan mo na nindo ang sadiri nindo. Magpagana ka mo sa eleksyon.
Tama ako paring Chow, mali. Sabi ni paring Chow, tama, magpaganang unang ngayong kandidato bago mag-isip na magtabang. Tabangan ngo na nindo ang sadiri nindo, makumbinsi nindo kaming mga botante. Warog kinunoy ng dayang. Ini manunoy ng dayang ini. Kay to, bilib man ako kay niyo ta, malinig, abogado, CPA, dakulang posisyon ang mga kinaraputan. Puuna iniyo, naging garo na, nag-isog na. Sabi nga ni kaniba, naging garo na violente. Ego ang ginugulok, ego ang pigpapara, dadaling uragan o kastahan. May pigpara gugulok, tinitiklok ng CSU kan Camarines Sur, Provincial Capital. Ego ng pigpara sa sakyadang gwardya sa sarong rice mills dyan sa Banwaan kan Pili. Nabago, nabirik ang sa kuyang pagrespeto asin paghanga sa iya. Dahil labo ko kan maringis, maisog asin na imbilto sa arog po kaining kandidato. Dawadig di sa Erika, may pighangaan man akong nag-aaspirar na mayor, kundi ka na-inbilto sa trouble, igwa man trending sa social media ang nakipagbuntulan, garo nawaran man ako ning gana. Kasi ang pagpili ta po nin mga nag-aaspirar na mga aplikanting mga posisyon, pagka-gobernador, congressman man yan, asin mayor, inihiling ko tulos, ano ang pagkatao ka nag-a-apply na ini sa tuya? Kung ini may pagka-violente, kung ini, an itsura ka ini, bako naman na gayong katubod-tubod. Tabaka man ang iba dyan, mga tugang. Ano yung iba man baga nag-ano sa tuya? Iba nagluluwa sa radyo. Masakit ining nangyayari sa tuya, padi. Dapat maayos ini yun ni, ni kan Manila na gayod, dapat maayos na. Ining signal dapat maayos ini, padi. I-requestan busing ta sa Manila na magpa-share na digdi sa Erika. Ayuso na ini, pati ining, digdiyo, dire-diretso dapat sa radyo, sa mga transistor radio, and sa Facebook Live ta. Nabibitin ang sa to yung mga parantabay. Alangan man kayo, balikan ko na naman si mga enot kong mga pigpara sa rabi. Salamat paring Cha. Pag-arog kaya nalilingawan ko na patan pasunod-sunod ko pag nakukulang atensyon ko kan sa tuyang signal. Pero sabi ni paring Cha, back to normal na nga pading Joey ang signal ta naman. Sabi ni Ninyo Moralio, good morning. Good morning man po. Sabi man ni Dran Rib Abanyo, good AM everyone. Ay, good morning man po sa inyo ha. Thank you so much sa pag-antabay. Sa'yo nakita. Nalingaw na ko. Pero na mag-commercial daw. Aussie, Gessi Mix. Aussie, Gessi Mix. Aussie, Gessi Mix. Sa kongreso siya na nga. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Plumsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan.
trabaho kanyang nililikha. Probado na siya sa gawa, napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng rinconada. Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte. sa kongreso siya na nga. Ay pwede, pwede. Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte. sa kongreso siya na nga. Ay pwede, pwede. Aakayin kayo ni Migs sa magandang kabuhayan at sa kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Migs sa kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng rinconada. Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte. sa kongreso siya na nga. Ay pwede, pwede. Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte. sa kongreso siya na nga. Ay pwede, pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, Mix Villafuerte sa rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte. sa kongreso siya na nga. Ay pwede, pwede. Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte. sa kongreso siya na nga. Ay pwede, pwede. Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte. sa kongreso siya na nga. Ay pwede, pwede. Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte, Osi que si Mig, Mix Villafuerte. sa kongreso siya na nga. Ay pwede, pwede. Osi que si Migs. Nandito na siya, with the stars tonight. You better watch him shine, cause we'll bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafuerte. Wala rin may matang sa akin at puso. Nandito na siya, with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafuerte. Wala rin may matang sa akin at puso. Luigi! An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Pakinggan po natin si Mang June, isang taxi driver na nagkaroon ng katarata. Pag ko tumitingin, palipat-lipat yung yung itim na sa mga mata ko. Naka-apekto po ba sa pag-drive nyo? Napapasin ko, pag ako nagdadrive, namumula yung aking mata. Pulang-pula, lumalabo ang mata ko. So, nang nag-take ka na ng iBerry, may pagbabago po ba? Yung gumamit ako ng iBerry, pagbumula ng aking mata. Ah, okay. Nawala po yung mga itim-itim, lumilaw yung aking mga mata. Kumusta na ang pag-drive mo? Pagdadrive ko po, maayos naman po. Di na po nagbalik yung dating malabas ng mga itim, mga pula. Luminaw po ang aking mata.
Maka-Pilipinas. Iboboto ko, Maka-Pilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto sa buhay at pamilya. Siya ay makatuwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan, makalingat, maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat, siya'y di mangiiwan. Siya ay makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw para sa makabagong bukas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan, siya'y makakapayapaan. Iboboto ko ang isang tao na makakalayaan. Isang leader na makakalikasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa Isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV. Ang Radyo Ronda nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa enterong kinaban sa komemorasyon kan pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Jesucristo. Bot niyamong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa komemorasyon kan Semana Santa. Engineer Wilfrido Boxi, Casoreco 3, Irigas City. Ex-Vice Mayor Boboy Villanueva, Irigas City. Mrs. Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs of Congresswoman Josal Fortuno, 5th District, Camarines Sur. Nelita Marmol, Gregorio and Family, number 162, Carcedona Street, San Isidro, Irigas City. Fish Section, Irigas City Public Market, and Buracan Zariles, care of Mr. and Mrs. William and Jean Vera, San Francisco, Irigas City. Mrs. Edna Torres, Malawag na Buwat, Camarines Sur. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel and Helen Tan, San Miguel, Irigas City. Jose B. Malasarte, Vice Mayor, Baao, Camarines Sur. Honorable Dante C. Oliva and Family, City Councilor, Irigas City. Oralios Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Jose M. Oralio, Proprietor, Manager, San Isidro, Irigas City. Social Security System, San Nicolas, Irigas City, Camsur, care of Grace I. Sanao. Irigadjo Hardware and Auto Supply, care of Engineer Michael and Gigi Ngo, Proprietor, Manager, San Miguel, Irigas City. Sa Saindapuga Boss, Diyos Mabalos. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na maka-Pilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matino ang pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat, di mangiiwan, makakasama ang lahat. Malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas makisama, at higit sa lahat makadiyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian. Maka-Pilipinas, Maka-Pilipinas. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming Panatang Maka-Pilipinas. Iboboto ko, Maka-Pilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto sa buhay at pamilya. Siya ay makatuwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan, makalingat, maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat, siya'y di mangiiwan. Siya ay makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw para sa makabagong bukas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan, siya'y makakapayapaan. Iboboto ko ang isang tao na makakalayaan. Isang leader na makakalikasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masabihin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr.
Sal Fortuno Jr. Mabuot, humilde, magalang, asin, matinabang. Sal Fortuno Jr. May pinagmanahan. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Salamat paring Cha, balik kita sa programa. Pinapasalamatan ko man po ang dagdag tapang mga sponsor sa satuyang pagkumemorar kan satuyang agi-agi kan satuyang Hesukristong kagorangnan sa paaboton na Kwaresma. May mga mapinitinsya na naman po na satuya pong pagpasalamat sa mga sponsor kayo ni sa RPNDCKI. Sa indong madadangog ang mga misa ang bali pirang tataramon to kan satuyang kagorangnan pa di. 7 tataramon ito, ano kabos? So, madadawag tendig di live sa RPNDCKI. Salamat man sa Bilin Lying In Clinic na makukuha dyan sa Bulwang Baaw, Camarines Sur, sa Dirian, na sin pinamalaangkan mabuot na magagong, na sinda aspirant councilor Gali Bayos. Dyan sa Baaw, ano? Registered nurse ini, dakulang tabang ini dyan sa Baaw. Kung nasuportaran nindo, pwedeng maging chairman ini kan Committee on Health, lalo ng pandemic kita. Saro siyang registered nurse, head nurse kan department, nurse department kang sisak ng onyan, saro ng universidad. May libre siyang onyan dyan na operation tuli sa mga kaakian na kalalakihan. Dawa maedad na, igwaman siya dyan yung darda ko lang gunting gayon na ginagamit. Kung mapatuli, ano, saka ining pap smear sa mga kababaihan para ma-monitor ang sa endong health, di ba? Siriman salamat ki aspirant councilor Pongpong Ramos kan Batu Camarines Sur, name recall na sa naman initan mga magurang kani ni aspirant councilor Pongpong Ramos, aloy na nagpara-serving councilor dyan. Padangat pati siya ni Gubmix Villaferte. Pagyayawan si Gubmix sa Bato, an hanap-hanap tulos para endorso sa Indo. An masunod na council, Pongpong Ramos. Kaya good morning and thank you so much sa Indo. Palayogan po man good morning ang mga iba pang Facebook Live viewers ta. Si Felix Lagrimas also watching. Sa transmitter pala niya, man naman si Joanna De Villa and Jimmy Gonzon. Si Mary Tanyuri also watching. And si Mr. Hector. Thank you so much. Si Jimmy Nay Prestado Bungay Salva also watching. Thank you, thank you. Oy mga tugang, ano man ta nagpapara ining mga kandidato man daw ng mga Bicolano, aram naman indong ang mga Bicolano, permi na yan sa Indo, pero aragon yan, may namaabot ang eleksyon, may mga dawa nakaagom sa naman na Bicolano, Bicolano naman da asinda, okay lang po yan. Arog kinda Cayetano, Arroyo, may mga naging elected senator na baga kita digdikan panahon, Rocco, Trillanes, De Lima, Subiri, Hunasan, ano man daw ang mga naidara kaning mga proyekto o tabang man lamang digdi sa Bicol Region. Ta very proud na mga Bicolano sindang nag-aaspirar sa pagkasenador. Yan ang hapot sa naman. Pero kung mga nailihir na, makarandidato na naman, maaraspirar sa kargong senador,
Kung mayo man lang asin inutil, na di man lamang kita natabangan itong nangurog na itong mga nasa laylayan, mga kapobrihan. Oh, may naitabang na lamang sa indo ng mga senador tang mga Bicolano. Kung mayo man ano tapik papara-paragalan tapaman ng iboruto. Ako nagduduwa-duwa lugod ko magbutong senador eh. Kung ang senador man na Bicolano na nailihir na asin mabalik girari sa Senado kung man naitabang sa to lalo na sa mga nasa laylayan. Na very proud sindang kung ano ba dyan, nakaagom ng Bicolano, arog ki Subiri. Arog ki Cayetano, Bicolano naman da sinda. Anapot sa naman yan, kung may mga naitabang ka mo, matbuto ko sa indo. Pero kung uda, lalo na duman sa mga nasa laylayan, na pigpaparagamit nindong tatabangan nindong iaahon nindong nasagod sa ngunyan, yaon pa manggiraray sa mga laylayan, mga tios, lalo na sa mga squatter na lugar. Mga tios, pobre pa manggiraray. Dahil pa manggiraray na haawas. Magturog sa mga kung saan-saan na sa mga sulok-sulok, ani ba nga ni, naka-star pa sa irarom kan tulay. Maray kung itong may pulis sa ilalim ng tulay, na may orag na kanta to. Pero ini pong mga nag-i-restar na sa mga plaza, sa mga ano po, mga kung saan-saan na sa ng squatter area, na dahil po natatabangan kan mga senador ta o mga Bicolano tang mga nailihirman na ma-espirar pa sa mas saralangkaw asin mabalik sa Senado. Ano ba nga ni dyan? Si BP Lini nga ni. Nag-aspirar na presidente ngunyan. Kan na panahon na nagkandidato siyang congressman, nagkandidatong vice president, ang gusto niya, tabangan mga nasa laylayan. Noon mga nasa laylayan pa manggiraray, dahil pa nagrayaman. Pangyayaring buhay tani. Pero ako, President Leni Robredo po ako. Lalo na ngunyan nakarampanyan pa sa naman, ang nasa utak ko, BP Leni ang susuportahan ko sa Bicolana. Abo kung maging patal, asin ingrato, na dahil magsuporta sa Bicolano na kandidato. Pero ang gusto ko lang, ano ang sa endong dadaraw na programa, lalo na sa Bicol Region. Kamo nagpapararaspirar kamo, lalo ng pagka-presidente. Si BP Leni, ano lamang ang sendong agenda, bako lang dapat sa mga Bicolano. Ang dapat ang tawanan nin paliwanag kung ano ang platform of government programang maura para si BP Leni, bako lang po sa Bicol Region Mangana, kundi sa enterong Pilipinas. Dahil man pwedeng ang kino ni BP Leni na ang proyekto kan na PNR, proyekto niya as in programa niya. Dahil po ang project na ini, kan Pirukaril, kan PNR from Manila, or Bulacan man yan, o Totoban man yan, Laguna man yan, going to Bicol Region. Programa na po ini ni Presidente Rodrigo Duterte, hamana ang programa, hamana ang budget, pinupo na ang project. Dahil po pwedeng igaragalyita ini. Ni BP Leni Robredo, nasa iya ining project PNR, ining Pirukarilta. No. Programa as in project na ning tinapos. Ngunyan sa termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Mag-isip si BP Leni kung ano ang sa iyang magiging project para sa Bicol Region. As in mga programa para sa mga Pilipino. Tadig di sa Bicol, lamang na siya. Pero mag-isipan siyang project para sa mga Bicolano. Takita kumbinsido na kitang BP Leni. Pero makumbinsi niya dapat ang sisirbihan niya bako lang kitang mga Bicolano. Kundi an enterong Pilipino. Kaya nga ni gusto kong harapoton ang mga nailihir na mga Bicolanong senador sa nasyon kan Pilipinas. Kan kamo nailihir. May ining Chis Escudero man na ini. Kang nailir na senador. Ano man ang naitabang sa to sa mga Bicolano, sa Rinconada. May project naman lamang daw ining tinao sa to sa Rinconada. Or sa Camarines Sur. Kung dahi pangani na ilihir na gobernador ini, saka lang nagpahiling ning galing para mapahiling man ang karahayan na project ini sa probinsya niya, kan Sursugon. Pero alagad, kang nailihir daw si Chis Escuderong senador, may naitabang lamang sa Camarines Sur. Kung mayo,
Ano man ta pagparaaksayan taning panahon maning mga Bicolano man na ining nag-aaspirar na naman na senador. Kundi man na natatabangan ang mga kapobrihan sa parte kang Camarines Sur. Sa ko sa naman ning opinyon. Opinyon nindo, respetado ko, bahala man kamo. Kaya po, aro kaning naging kababayan tang Tagabaaw, Arroyo ang apelyido ka ito. Ano may naitabang lamang dyan sa Indo sa Baaw? Oh, mga Tagabaaw! Ano lamang ang project dyan na naitaw sa Indo kahit itong Arroyo? Si Rocco, si Sepa itong mga nailir na mga ay ni man Trillanes man na yun eh. Ano lamang ang naitabang kanima na project sa Camarines Sur? Igwa lamang daw ning kumpirang kilometrong tinampo na itinabang na mapa konkreto sa probinsya kang Camarines Sur. O tibaad puro ngaw-ngaw sa naman ini. Natibaad sa ropa ini sa danyar kan ekonomiya sa Manila kan okod ano to itong garo nag-aral sa aman bagani sa gobyerno kampanaw ni Arroyo na kanyao na subasuka yung tirong nagtatago sa gilid kubardi mampalan ang paguna ako maorag man niyo. Pasensya na po kamo taigwaman dyan na kubarding naging ilihido naman na alkalde nentiro man na nakakukutipas kanyao na subasuka pambira niya ako, mauro-aral sama niya ako ni pala mga talsot man ay pangyayaring buhay din. O, si Laila Dilima, kung may naitao man lamang project sa Camarines Sur, sa Iriga City, kung igwa di pasalamatan ta. Pero itong mga naging elected senator, na mayo man lamang na itabang sa Iriga, Rinconada, and Camarines Sur, nagpaparalabig lang ang pagparabubuto ta, na di man nga kita natatabangan kan mga Isus Maria Yusip, abo kong mag-ano. Pero, makitang makikinibo. Butante nindo, aboto nindo sa mga kandidato nindo sa Indo man yan. Boto mi man, na gusto mi man iboto sa moya man yan. Mayong pakiaraman. Pero ang gusto ko lang sabihin, ano lamang ang naitabang sa laylayan ni BP Lini? May naitabang ba sa mga tios, sa mga laylayan, na mga pobreng tao, na paasinso lamang? Kundi anong nangyari? Tano ta ginagamit pa ang mga taong nasa laylayan, kung ang mga taong ini, na matapos na ang termino sa pagka-vice president, nasa laylayan pa manggiraray, tibad, lalong nagtirios. O dahil man lamang nahatodan ng ayuda. Parehas man niyang kanag-aaspirar na gobernador. Ano lamang ang naitabang sa Indukan mga raan, doyog man na ininandayang panao paning ID, na nagdudurulok sa Villaperte, sa Kaperte, medical and financial assistance, tayo lugod ang nakakatabang. Kaya dahil sa mayo man lang naitabang pala ng anduyog ni Andaya, nagparapanao paning ID, naisipan lugod kan mag-aramang Villaperte, na magpanao nin Camarines Sur Provincial ID, na iyan po pwede mo nang magamit sa gabos na transaksyon sa gobyerno. As in, kung may ayuda pinansyal ang Kapitolyo Provincial, dyan na po nindo ilalaog, ingkas na nindo o i-withdraw na nindo sa machine. Takatabang nindo dyan ang bangko. O, di ba? O, di ni mas maray. Direkta na sa tao, dahil na ka magparapila-pila. Dayan ginibo kan Andaya. Kan panahon pa sanang nag-aspirar siyang gobernador. Kaya ngunyan, tamimi, dahil na makapanao asin makaragargal, yita ining silando Andaya kan araanduyog niya. Tandulag so nangyari. May mga nagdudulok, daman na itatao. Kaya itong mga sabi kan ibang mananao ngayon sa RA, kaputikan. Dahil kita dapat pagparestoryahan po ning kaputikan. Sa katotohanan lang kita. Pangit po kaya sa sarong kandidato na puro pangako lang. Dapat ginigibo na nindo ang sendong mga programa, araw kan mga Villaperte. Dahil iyo ang totoo. Nakakatabang. Dahil kang Kapwerte Medical Assistance. Sabi nga ni Rex na Oliva, ang nag-aaspirar na mayor sa Iriga, incumbinting vice mayor, isasakripisyo niya sa iyang posisyon sa gobyerno, digdi sa syudad. Mahali isa sa pagka-vice mayor.
Kung ang nakatukaw na mayor sa Irigang, si Mayor Madel, igwa lamang iyang ikatok dong ipinagibo na multipurpose covered court or evacuation center sa siyudad kan Iriga. Dahil po ang mga bilyaperting sinasabi ninda na mayong naginibuan, igwang kadakol na mga multipurpose covered court and ang iba nga ni, talagang pang world class ng covered court ang pinagpagibo. Digdi sa Laogan probinsya, pati digdi po sa Rinconada, and Iriga City. Umala nga ni takasudma, ang barita ko, nagkaigwa po nin groundbreaking ceremony na naman para sa sarong covered court na pinagtao po kan Villaperte diyan sa parte kan ini pong perpetual help kan siyudad kan Iriga. Kaya po ang serbisyong Villaperte ay hindi nagbabago. Si GovMix ay patuloy na magsisirbi para sa mga tao. Kaya naman walang hanggan ang pasasalamat ng mga tao sa kanya. At patuloy na nagtitiwala sa kanyang kakayahan. Sabi kan mga tao mismo, iyan ang aming Governor Mix Villaperte, ang sunod naming susuportahang maging congressman dito sa Rinconada area. Maaasahan sa lahat ng pagkakataon. Maski ang ibang mga barangay opisyal, kagawad man yan, supporters maninda, sa Barangay Perpetual Help, urugmaho na maray, dahil po may itinao pong multipurpose covered court dyan sa sinambit ng barangay, sa Perpetual Help Iriga City, si Governor Mix Villaperte, katuwang, katabang. Ang Team 1 Kamsur, Team 1 Iriga, Team 1 Rinconada, sa pangingenot man sa Iriga, kan sa endang pambato na si aspirant Mayor Rex Oliva. O di ba? Makakatabang ang mga multipurpose covered court na ini kan Villaperte sa Iriga City. Lalo na kung may mga okasyon, lalo na kung may mga bagyong nagrarapado sa satuya pong lugar. Igwa lamang kitang pwedeng magamit sa satuyang mga okasyon, kan satuyang mga namamanuan. Kaya china-challenge po ni Rex Oliva, si Mayor Madel, kung may maitukdo siya na evacuation center na pinagibo or multipurpose covered court sa Iriga City, na sulong funded, sulong ginastusan, kan syudad kan Iriga, kan lokal na gobyerno, tadakulaan sa tuya pong nare-receiving internal revenue allotment. Kung may maitukdo da si Mayor Madel, mahali siya sa pagiging vice mayor dahil isasakripisyo niya ang sa iyang sadiri. Ungon niya dahil baga nakakatukdo si Mayor Madel. Ano man ang itutukdo. Sa kasaro pa, basado sa mga latest report kan Commission on Audit, may mga dae pa po ma-account na mga milyon-milyon de pesos ang Iriga City Hall or ang local government unit kan Iriga sa pangingenot ni Mayor Madel. Kung pirang taon ang nakakaagi, ano ang mga attachment na vouchers ken tada pa nako kumpleto? Ano tada pa yan maariglo para mahali na po, mairis na, mapara na sa record kan COA ang mga unliquidated cash advances na ini. Dapat ini pong ipaliwanag as in baliwalaon sa publiko na dapat igwang magkakanigong mga dokumentong ipaluwas na kaini ang gobyerno lokal para maarama na saan ba talaga napunta ang milyon-milyon de pesos na ginagastos kan lokal na gobyerno para at least man lamang sa pagiging awardee kan local government units kan Iriga. And LGU Iriga awarded as a good seal of governance. Both sabihon, igwang transparency, nasain ang transparent governance, kung nga ni marur-liquidate ang mga unliquidated cash advance na ini, kan mga yaon po dyan sa lokal na gobernong nag-administrar. Yan ba ang maray na leader na sinasabi kan oposisyon? Kan mga Villaperte?
na anpirak na pigsisweldo, anpirak na pinagtatao kan gobyerno nasyonal na ira, na binabudget kan sarong LGU sa gabos na operating, sa gabos na operasyon pagmanihar. Hali po sa buwis kan mga namamanwa ang Pilipino. Katumbas kan dugo na ipinagluluwas sa mga hawak ta, ang kwartang pigpapadalagan sa sarong local government unit. Kaya po dapat ini po tultul na magamit kan mga pigtiwalaan tang mga local chief executive. Dapat may mga matamang kita ang sanggunian panglunsod na iyuman ang magriparo kan mga bagay na ini. Dapat kuliton digdi. Ano tadai ma-account, dai mapara-para sa record kan Commission on Audit ang mga unliquidated cash advances na ini sa lokal na gobyerno kan syudad. Takon kita awardee na tataan unra sa pagiging shield of a good governance. Good governance. Naigwa kitang transparency. Hain ang transparent na pagpalakaw kan sarong local government unit na data nga ni yung milyon-milyon na ini maexplikar kung paano taday ma-account. Ay, Diyos ko tayo. Ay, Diyos ko. Patawaron ako. Madali na pati ang Semana Santa. Diyan po sa Banwaan kan buhi mga tugang, nagkaigwama ng senior citizens payout sa Barangay De La Fe, asin Barangay Igbak. Ang mga tao po, ang mga senior citizens urugmahon. Grabing pasasalamat sabi ni Gubmigs, day sinda papabayaan, padagos na papayabaon, asin tatabangan. Kaya ang mga kamagurangan ta urugmahon, bako lang, sa ringkunada kundi sa enterong Camarines Sur. Dahil sa tunay na pagpayaba sa endong mga senior citizen ni Governor Migs Villaferte. Kaya sabi ni Gov Migs, sa gabos na mga senior citizens, I love you all. Kaya sabi man kan senior citizens, naribo-ribong senior citizens sa Camarines Sur, especially sa Iriga, Ringkunada, we love you more. Gubmig, 1 million thanks sa gabos ng mga ayudang padagos mong ginigibo para sa Samuya. Ugmaon man si Mayor Ray Lacoste, ang masunod na mayor kan Buhi, dahil dahil man pinapabayaan sa indang Banwaan. Yaon po ang tabang ayuda kan mga Villaferte ni aspirant next Vice Governor Sal Fortuno Jr. and next Governor Luigi Villaferte. Dire-diretso po ang pagtabang asin ang pagserbisyo. Bakong arog man kani manit andaya na nagpaparaki-claim na sabi igwaman da siya mga pinasiminto ito pala ng project kan Villaferte ay inda tayo Diyos ko. Namayo man sa posisyon, saan man makit-kit ning pundo asin pirak ini. Naday man siya nakabako man siyang ilihidong opisyal kang gobyerno sa panahon na ini. Sa kaigwang mga nakaaging panahon, may mga pamilyang nag-iiriwal dahil sa politika, magpinsan, may pigkakasuhan, na-imbulto ang grave misconduct. Pero dahil sa politika po, kung ang magpinsan ngaya kan nakaaging eleksyon magkaiwal, tapos ngunya na naman na ma-eleksyon magkasaro, baad malingawan ang mga kaso-kaso, di ba? Pero po, pangit po ang bagay na araw kayan. Nagkaperang simana na lang po, ma-start na po ang campaign period sa mga lokal na kandidato, ha? March 25.
Ngunya na taon, ma-start na ang karampanyang kan mga kandidato sa lokal. Ma-eleksyon na po kita, Mayo 9, ngunya na taon. Ikumparata ang mga kandidato sa pagka-kongresista sa Rinconada. Magkalaban digdi, Governor Mix Villaferte, naka 3 terms. Governor kan probinsya po ng Camarines Sur. Mayong ano pa man na mga issue. Punanta, ma siyang isyong pambababae. Mayo siyang isyong pambubugbog. Mayo siyang isyong korupsyon. Asin, mayo siyang isyu ng pangungulog sa mga butan. Kaya dapat magkaigo kita ng comparison. Inot sa ugali, kan mga nag-aaspirarta. Kung an mga nag-aaspirarta, dahil man lamang ini na-inbuelto sa ano pa maning kasusupgan. Or dahil lamang kita tinauan nin kasusupgan para sa kuya. Ako nataanin kasusupgan ka nag-a-apply na congressman Mix Villaferte sa parting ini kan Rinconada. Ta ako butante ako kan Rinconada. Dahil ko nabaritaan na ini si Gob Mix, immoral. Dahil maurag ang moral values na ipinahiling. Magalang, mabuot. Dahil man lamang na-inbilto sa ano pa man na kabulastugan or irregularidad. Dahil man ini lamang naimbestigaran kung anong ahinsya kang gobyerno. Na naimbilto sa ano pa man na kalukuhan. Naging tultol na padre di pamilya. Naging tultol na ama kan probinsya ng Camarines Sur sa laog ng tulong termino. Kaya sa pagiging last term niya as governor, ma-aspirar siya as congressman sa Rinconada area. Kaya po, Diyos ko mga tugang, sa pagpili ta ning congressman na marepresentar sa Satuya as representative sa House of Representative, ang pilion ta po itong tunay na maserbi, migserbing totoo, tunay na migpayaba kanato na mga taga-Rinconada area. Kung sisay po ang napupusuan nindong karapat-dapat na maging representante sa ikalimang distrito kan probinsya po ng Camarines Sur, kung si Isay ang nadulok nindo ng nakatabang, kung si Isay man ang nagtabang sa sendo, kung si Isay man nagrumdum sa sendo, sa kagipitan nindo, sa pangangaipuan nindo, ngunya na nag-aaplikar ang mga ini sa kargong congressman sa parte kan Rinconada, iyo tapo ang rumdumon man. Itong nakapagtunay na nakakapagserbe, nakatabang sa pangangaipo ta, nakatabang sa emerhensiya tang pangangaipo, na dahil kita ginipit, dahil kita pinagkaitan, kan sa tuyang hinahagad, iyuman po dapat ang sa tuyang rumdumon sa maabot na eleksyon, ngunya na Mayo 9, ngunya na taon. Sa maabot mong the biggest long-distance mountain bike race in Bicol is here. Sports Adventures Capital of the Philippines, Camarines Sur will be hosting Rinconada XC on Sunday, March 20. Aldaw po yan ng Domingo gayud Ngunya na taon along the road and off-roads of Rinconada. Good luck to all our participants. Sponsored siyempre, sponsor yan ni Governor Mix Villaferte. Brings you the biggest long-distance MTB race in Bicol. Ang Rinconada XC po, schedule alert. March 19, 2022, Saturday, activities 9 a.m. Start of race, kit pick up, venue Yusant, Iriga City. 3 p.m. press conference po.
o race briefing. 3 p.m. po yan sa Yusan. Ano po 4 p.m. end of race kit pick up. Then March 2022 Sunday 5 a.m. Race start ceremony from Yusan. 6:15 a.m. Ano pala, ang 5 a.m. po gate open, gate opens, and 6:15 a.m. race start ceremony. 6:30 a.m. po gun start, ceremonial start. Official release per wave will be at Barangay San Isidro after crossing the main road of Iriga City. 11:30 post-race meal awarding ceremony, raffle draw. 12 noon cut off time, end of race. Yan po ang magayon na naman na proyekto o programa po na dadaron sa to ni Gobmigs Villaferte. Si Governor Mix Villaferte po talaga ay subok ang serbisyo at talaga namang aksyon agad. Pagdating sa mga programang tunay na makapagbibigay ng kagalakan at kaginhawahan sa mga tao. Kaya naman po patuloy na nininiwala ang mga tao sa kakayahan po ni Gobmigs Villaferte. Yan po ang serbisyong Kaperte. Migserbi ka ninyo as representative kung sa indo pong susuportaran asin tatabangan. Bakong araw kan ibang nag-aaspirar na migtang tunay na makakatabang sa indo. Paano ka makakagibo kayo kung dahil mo pa nga napapaganaan sa diri mo? Sa posisyon na sa imong ina-applyan, kaya ako pag may mga nagpaplatik ang kandidatong dahil ko tulos nasusunuan, nahalayas ako sa binyo. Kaya gusto ko, ang kandidato, pag naplatik ka, nakikiulay. O ako gusto ko po magagad asin makiulay ng tabang na ako tabangan nindo, suportaran, iboto. Tapag yao naman po ako sa posisyon ko, iingwahong ko man na maibalik sa indo ang sa indong itinabang sa sakuya. Gigibong ko ang gabos kong makakaya. Para po kamo mapagsirbin. Yan ang gusto ko, nakikiulay ang kandidato. Arog ni Gobmigs, nakikiulay. Kaya maorag ang arog kayo na kandidato. Mga tugang 10 minutes more before 11 o'clock in the morning. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning, good morning. Sa mga late tuners na nakaantabay sa mga Transistor Radio, good morning. Si Mr. Niño Moralio also watching. Good morning. Si Dandre Babanyo. Good AM everyone. Si Marisa Habana Mendoza also watching. Hindi ko ma-open account kong Monica. Si Irmana pala nila. Thank you. Si Jorilla Inilejo. Good morning po from Riyadh. Yeah. Mabikulana ka man po, ma'am. Thank you so much for watching. Diyan man baga sa Naga City, garo nagkaigwaman ng political forum ang mga nag-aaspirar na mga alkalde. Ano po? O, digdi barita ko, may mga invitation pa sa Nagang mga nag-aaspirar na congressman.
Sige. At least, kung makaka-attend, salamat. Kung dahil, pasensya. Baka igawa pong inot na mga commitment. Pero dahil po nangangahulugan na kung ang sarong kandidatong inimbitaran dahil maka-attendir, talsot na. Or dulag na. Ayo po, linawon talaga. Baka may nainot lang pong mga inaapod na appointment or commitment. Ilingunin do si Bongbong Marcos, may mga political forum da ipig-atindiran, pero kadakla na mga aspirante sa pagka-presidente nagkaratindir. Pag-abot mo niyan sa mga survey, intiro bagangon niya na mamayagpag si Bongbong Marcos. Pero po, dahil man nangangologan na si Bongbong Marcos, talagang iyon na yun ang makukuha ang boto sa May 9. Tadig di po sa Bicol Region, si BP Lini, almost 100% mga Bicolano, yaon man sa pagsuporta kay BP Lini, dahil Bicolana yan eh. Ang gusto lang kan publiko kay BP Lini, magkonsentrar na siyang mga kampanya sa iba-iba ng riyon sa Pilipinas. Dahil na siyang kaya magparakonsentrar na mga kampanya sa Bicol Region, taisita naman po, Dagos, na dawa dahil kita ikampanya pa personal man or aksayang paning panahon ni BP Lini. Dahil na siya magparakampanya sa Bicol Region, dahil ang Bicol Region, sabi ko na nga ni, talagang solid BP Lini na ini. Dumana siya magkampanya sa parting norte. Baluarte ni Marcos, dumana siya makiulay nin boto. Diyan sa Partikan Mindanao, Partikan Bisaya, iyan ang konsentraran niya. Tadig di sure winner na siya sa Bicol Region. Dahil Bicolano siya eh. Dawa pa paano, ang mga Bicolano, mamakaslasakit sa emo. Pero dahil nangangahulugan, BP Lini, na kung igwa ka man pig-endorso na mga kandidato sa Bicol Region, iyo man ang susuportaran kan maboto sa emo. Wrong. May choice po ang lambang saro na magpili kang gusto maninda. Na dahil pwedeng diktahan kita. Kan si say man ang nag-aspirar sa halangkaw na posisyon. Dahil arami, ang kandidato sa gobernor, congressman, mayor, mga kagawad, board member, na karapat dapat iluklok sa pwesto. Mas maura gani, BP Lini, para ang 100% na ni madagdagan pa ng 10% na maging 110% na ang 3.6 milyon na mga Bicolano solidong magruluwas para butuhan ka. Last hour, kung mapupwede, i-prison mo ang Bicol Region na dahi ka na mag-endorsar ninsi say pama na grupo sa lokal na level. Iyan, suggestion ko sa naman po sa halangkaw tang ikaduwang opisyal kan sa tuyang bansa. Kung di kita dango kung maman maraot, kung dango kung kita di pasalamatan ta. Hoy, inimam po si Presidente Rodrigo Duterte dahil po kan pagtaas kan presyo, kan petrolyo, dahil po sa kauragan man na ginigibo kaning Russia sa Ukraine na gustong pagparauuragan, mananaumanda po bulan-bulan ng 200 pesos na ayuda pinansyal sa mga pobreng pamilya ang sa toyang gobyerno nasyonal sa paagi ni President Rodrigo Duterte. Garo ang 200 pesos, President, napakaliit talaga po nito ha. Hindi ba pwedeng gawin mo itong 2,000? Pangyayari. Naghirit pa nga si Joey. Ano-ano mo sa naman kaya ng 2,000 na ni paring Cha? Ay, 200 pesos na ni. Dahil lamang ginibong 2,000 man ni President Duterte. Yung sana, sabi-sabi lang yung 200 na yan. Pero kung gibo niya na 2,000 ni President, ayudang iyan sa mga pobre. Dahil tinamaan kita ka nalangkaw na presyo kan petrolyo, asin kan pandemic, o di medyo magirginhawa man po sa pagmati, kan matataan. Magaw-gaw man sana ko kan 200 na yan hali sa gobyerno nasyonal, garo pinangluluya ako lalo. Pero kung 2,000, mabagsik ako pa din siya. Dahil 2,000, arog ni Hermanang Monica, pag nagpapadarabaga, 1,000, 2,000, mabagsik ang buhay ko. Pero kung padaran ako ni Hermanang 200, ibatikal ko yan dyan sa basurahan. Pero pag gali ka nakahiling, kupurutong ko manggiraray, takapay.
kwartana, ibatikal mo pa sa traskan, tunto iris ka. Pero kung 2,000, automatic baga pa di, pero nabagsik ang buhay ko pa di. Iba si Hermana. Abo niyang ibatikal ko ang padara niya. Gusto niya itong, ang gagaw-gawong ko, itong mabagsik akong maray. Ano? Pangyayaring. Hermana, I love you more. Thank you sa pag-share ng programa ko. Ano, ha? Pero yan na, ano ko sa naman po yan? Suggestion ko sa naman po. Araw ka ining 4-day work week rinekomenda ng NEDA. Dapat 10 hours kada araw da. Iminong kaya ng ni National Economic and Development Authority ang pagkakaroon daw ng 4-day work week para makatipid sa gastos at enerhiya ang publiko. Dahil na trabaho ba, di na mapliti, di na makonsumong gasolina pa di. Iusa naman ang nakakayahan na maisipan na solusyon kan sa tuya pong ibang ahensya kang gobyerno. Sa tahaw po kan pagtaas ng presyo kan petrolyo, magtatrabaho pa rin po ang bawat Pilipino na 40 hours per week. Pero, imbis na sa 5 araw, ay 4 na araw na lang papasok. Pero imbis na 8 oras kada araw, magiging 10 oras naman kada araw. Ayon po kay Socio-Economic Planning Secretary Carl Chua ang bagay na ito. Pabor ba kayo o hindi? Ako pabor man kayo ta, simpre man. Sarong aldaw akong dae mapliti, sarong aldaw akong dae makarga ng gasolina sa paglaog ko sa trabaho, di ba? Mga tugang, inabot na naman ako nin oras sa pamamaaram sa pangaranggan sa kuya mga partner digdi sa transmitter site, si Joanna Dibilla and Jimmy Guanzon ang sa tuyang maskuladong PSG. Sa transmitter site, yaon duman sinda, and sa digdi sa studio, si paring Cha Binaobran sa kuyang partner digdi. Salamat na maray sa pag-asikaso sa kuya paring Cha. Sa information niya, alman dyan, si Rodel Cesar. Sa ngarang kan sa ko yung mga pag-iriba, Diyos mabalos po kan sa inyong pag-aantabay. Standby sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes,